mayambu aikoigi kanbiba mapu Prabhu Jisu Kristagi mingda aina salam taujari Isorgi wahai pathokjage taminasi Kolosia pandub ahum pada anidagi Isorgi wahai taminasi mathaklomda leiba pot aduda nakhoigi pukning thammu prithibida leiba aduda thamganu taminakraba ibungo mahaki wahai asi tajari ba khoi mayam gi damakta Ishorna bor pinabiba oisanu amen ngasi numida sida aigi sarmon asigi hiram oina thamjaba adudi mathaklomda aikoigi pukning thamsi asumhaina thamjabani nungsiraba marupsing nungsiraba aigi ichilinausing ngasigi numit asida maru oina aina phongdok chaningbadi aikoina hakchangi oibada taibang panbagi oibada aduga misingna ngangbadu maru oina khanbagi amasung misingda aikoina pukning thambagi maramna aikoina thawgaldagi karamna lapthokhiba pandamdagi karamna lapthokhiba hariba wafam asigi matangdani aduna Kolosia pandub ahumgi pada ani asida polna kanna haibase mathaklomda leidiba pot aduda nakhoigi pukning thammu prithibida leiba aduda thamganu haina mahakna kanna haibani pukning thamba haibasigi matangda maru oina ngasi numit asida aina phongdok chaningbani marupsing shaitan si aikoina ubadi phangde adubu magi thabakti aikoina sengna uba phangi aikoigi ishor su ubadi phangde adubu magi thabaktu uragadi khangba ngammi masi ishor gi thabak ni aina haibase aikoina khangbani shaitan gi su ishor gi su thabak animak uba phangi karigumba aikoina afaba thabak ama tauraba matungda lotuna tuminna leikrabadi haibadi mingonda khanghan ningdaba aduga aina mingchat pamdaba kanana su aigi afaba thabak adugi maramda ngangnabadu pamdaba masi oiragadi masi pumbase ishorgi mawong matau aduni jisuna su misingda afaba thabak mayam ama tawbiraba matungda aduga afaba thabak tawbiba khudingda mahakna haibani misingda khanghangganu misingda tamthokanu aina mana chetna hehek mi aduda sinabani masini ishorgi nature kanagumba amana lambi lamhangda haibadi shaitangi thabaksigi matangda ina haijaningbadi kanagumba mi amana lambi lamhangda law khongduna khana chainaba tawragadi madudi shaitangi nature ni shaitangi thabakni haibase khangni shaitan bu aikoina uba phangdrabasu mahangna aibu thawaida chakhattanaba aingonda kari tawgani haibase mahakna phajana khangi taibang pan sida oirasu ishorgi lambida oirasu karamna apanba pigani haibado mahakna sengna khangi madudi kanagumba amabu control tawge haina khallagadi mi adugi pukningda attack tawba mind da attack tawduna shaitanna mi adubu control tawsinbani kanagumba amagi pukning wakhal asibu shaitana khangkhrabadi mi adu mahaki oirani haibase shaitana sengna khangi aduna aikoigi pukning se yamna maruni aikoigi pukning da kari khalli aigi pukning asina kari tawba pami haibase masi yamna maruni maramdi aigi pukning da khalliba mawng matawase shaitana ubani shaitana khangbani aduna masigi matang asida ariba walep nabadagi ahanba Samuel pandub tara taret asidagi pandamoina ikoi yengsi ahanba Samuel pandub tara taret asida masida ikoina uba phangbani masida ishorgi wahina haibase Jesse macha nupa David ta lanphamda leiriba mayamba singi chana thaknaba pochei khara piduna mapasina David ta tharami lanphamduda Goliath na Israel gi macha singbu
aduga Israel gi mapu ibungogi ming panduna thina chaiduna nokna duna kihanduna ngang badu David na tarammi lan phamdu da leiriba singadu da David na Goliath ki maram adu man hangi haibadi Goliath ki matang asida David na hangbani mayam basingna madu ubada David tahai nang mafam asida karigi laglibano nang mafam asida mingchat tan gi afau sagi khanduna lagiban natra asumna mayam basingna David pu ngangbirami chaibirami nangna hanglibadu karigino haiduna David ta chaibani mayam basingna ngangliba chairibadu kari su khandana David na yamna chamna yamna ingna khumlagi aina kari phattaba haikrage aina kari taukrage aidi chumna mahagsi kanano aina hangjabatani maduda mayam basingna hai na pukning sengdaba phattabagi maramna nang mafam asida laklibani haina mayam basingna mabu chaikibani masi pumna magasina takpadi mayam basingna David pu nungside haiba masidagi akhona khangba yabani David pu yengningde haibasi takpani akhona khangba yabadi hariba wafam mayam sida David na mayam basinga wa kari amata yetna khide masabu achumba ohannaba madusumangna honna khide adubu mafam adu thadok lamduna mahak chatkibani aduga mahakna sol ningthaugi manakta chattuna Goliath pu kigadoba natte ai chatkani maga lanthengna aikhoi gi mapu ibungona mahakpu aigi khutta tahangani haina David na ningthau sol da haikibani adubu ningthau asinasu David pu nangdi angang ni nangdi Goliath ka lanthengnaba ngamkhiroi madi yamna kanba yamna heisingba lanmini haiduna David pu pungning hanthaba wa mayam ama haikibani adubu David Goliath ka lanthengnanaba mahak thoki sanglaba wari ni adubu tension na hairabada David na Goliath pu hatuna mai pakna mahakse halakhibani David ki wari asidagi aina haijaningbadi karigumba adomna thawaida chawkhattuna manglomda asum chakhalakpada miyoi kaya na adomgi mayokta wa ngangba haurakani nahakna tawriba hotnaribadu karisu nattabagumna yeknabagumna khallaga wa mayam ama hainarakani nahaki maramda ngangnaduna oidaba kanadaba wafam kaya nahakna taba phangani singlupta thaugal tawriba aigi punsidasu masigi matangda aina hajaningbadi thajaba ichilinau sing amasung thajadaba singdagi makhal makha kayagi athingba ayetba noknaba karemnaba kaya ai thengnakhi aina tawriba sarmongi natraga isaigi thaugal asidasu madu mayamdo aina tasinnakhide pukningda madu singdu karisu natte hana chabyungna khanki aduga Prabhu Jisu khaktabu aina yengjakhibani aduna thawaida chawkhatliba mi amabu karamna athingba ayetpa pigani haibase shaitanna phajana khangbani shaitanna mi kharabu aigi mayokta wa ngangnanaba mi kharabu khandokle haraga makhoi aduna aigi maramda phattaba asonba wafam kya nganghanduna pungning wakhal sonthananaba hotnabani aduna David ki matangda ikoi yengsi mayam singna mahakpu ngangduna chaiduna tawi madubu mahakna tasinna khide ningthauna pukning hanthali madudasu mahakna pukning thamude maramdi David na khangi madudi kari tagani aina kari tawroi kari tawgani haibase mahana sengna khangbani Jisuna nakhoina tari baduda yamna cheksillu aina haibani manakong panba mi aduna ta sanu aina haibani asumna phongdokpibagi pandub ani pada nan pada pandub ani gi pada kunapan natraga pandub ahum gi pada taruk tarahundoi kunithoi sida masi khoina uba phangbani singlup khuding da sumna Jisuna haiba se khoina uba phangi miyoi bana taltana hinglo isor gi chindagi thoglakpa wahi khuding adutana hingani aina mathi pandub marigi pada mari adutase
ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯧꯒꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯅꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯔꯛꯄ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯈꯠꯅꯒꯗꯕ ꯆꯩꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯁꯩꯇꯥꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯤꯡ ꯀꯌా ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯕꯗ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯜ ꯑꯜꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯃꯦꯒꯥ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯩꯇꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯃꯔꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯕꯤꯈꯤ ꯊꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯁꯥꯎꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯄꯥ इबुंगोगा लेनरिबा मरी अदुसु मागना यामना सेंगना खंगी मागना खंगी मदुदी मागना करमना मांगलोमदा पांदम तमना मागना चखतकनी हाइबसे मागना सेंगना खंगी अइखोय अयामबनदी करिगुम्बा पांदम अमगा लोइनना असुम चखतपसिदा अवा अना अयत अपन कया मायोकनगनी हाइबसे खंगबा ngamdabani मी सिंगना हाइनबा वासिंग अदु तासिल्लुरबदी चेनखतपा ngamloi हाइबसे मी अयामबन मसी अइखोय खंगदे अइखोय प्रभुगी मांगदा मतम पुंबदा लैदुना मागी मांगदा मतम पुंबदा अइखोयना चंगजदुना पुंसी असे हिंगननबा होटनबा ताई सर्गदगी तारखिबा मनादो मतम चाना लौखत हौद्रबदी पुमथै पथै नमथी अदुबु हारिबा मनादु मतम चाना लौखतुना प्रभुगी ममांगदा थंबददी तगत तगत टेकना फ्रेश ओदुना असुम लैबने मी सिंगी वादी पुगनिंगदा अखोयगी पुगनिंग असिदा अमत्ता थमदनबा अखोय होटनसी मदुगी महुतदी इसाबु ईश्वरगी मांगदा अखोय इसाना ईश्वरगी मांगदा चंगजदुना हिंगननबा होटनसी मदुदा मतम पुंबगी फ्रेश ओदुना हिंगदुना अखोय लैगनी तासिनदबा उसिनदबा अखोय तमसी मीना ngangnaba wafamda अखोयना मतम सांगना खंजिनदुना तांगलबा मतम असे अखोयगी ममल यामलबा अखोयगी पुंसी अमसुंग थवाय असे अखोय मांगहनदनबा अखोय होटनसी अदुगुंबा मी सिंगी वादुदा अखोयना खंजिनदुना तांगलबा मतम असे अखोयना हवहनख्रबा मतुंगदा ज्ञान तारकपा यावी मदुदी अइना मतम कया अरेमबदा हवहनख्रे हाइबसिनी अइना मागी मरमदा लाना खल्लुबा मयामसे कानदबनिको हाइना अमुक खनबा अखोय हौरगी निंगमदबा पोकपनी मरुपसिंग
matam manghalloisi thawai da ikoi chawkhatnanaba kanna honasi mabu hena hena khangnanaba ikoi honasi mobile da matam mayam ama ikoina manghanduna ikoina ikoi tanglaba punchi tanglaba ikoi gi matam ase hawandanaba ikoi honasi aikoi ayambadi mina wa ma haikhiba ngangkhiba do madu khakta ningsing laga asum leibasina aigi thawai gi lamjel da taptha khare haibasi phaba isana aikoi khangjadabani aikoi gi pukning do mathaklom da thamlaga asum manglom da aikoi chenkhatchi makha da leiriba mi sing ngangnaba comment tawnaba du da aikoi gi pukning ase thamloisi mayam dagi mang thaduna chek akoina chelabadi mayam dagi mang thaduna akoina chakhatlabadi mi singna khara ngangnaba haibasidi masidi mahausani pandam adu khakta da akoigi pukning ase thamsi nohana hi saringai matam ado akoi ningsingbi mi kana amatana sumagi wadu tabi khide adubu mahaki hi sabadudi mapung phahanki maduna masabusu mahaki imung busu magna kanki bani jisuna su magi taibang punsina loiramdai da haibasi ibungo nahangna aigi ifamda sinabiba thabak ado aina mapung phahanjare nangi matik maguna do hena wangsuno aina haibani marupsing isai saktuna mabu thagatpa khaktana mahaki mafamda haijaduna harauba phongdoktuna thagatpa khaktana isorgi matik maguna do chawgadaba natte mahangna aikhoida sinabiba thabak ado mapung phanbasina magi matik maguna do chawgadabani mi singna ngangnaba noknarakba hanthana khanbibada aidi lande aidi achumbani haidona yetnabagi mahutta maduda pangal matamna chingba manghanbagi mahutta jisugumna davidgumna tasinnadana manglomda ikoi chakhatsi aidi yauni yaw senbagi jaisu jairengi makhada aina leiribani phattaba pumnamaktagi aibu mahakna ngakthokpigani haibase ikoi thajasi David tagi tamjaningai di mahangna Goliath pu hatkibadu natti adubu mahangna mi singna magi maramda khanariba ngangnariba adudagi tasinnadana leithokhiba mangna haibase masini aduga pandam lomda magi pukning thambasini aikoina tamjaningai di aikoina mi singata asum khanaduna chainaduna leiragadi aidi achumbani haina hayananaba tauna leiragadi shaitan oiriba Goliath kadi karamba matamda karamna lanthengna asengba yeknabadi Goliath aduni ngasi aina yeknabani haina khalliba aina mayoknariba aina thengnariba mising adudi ngasi di leiri adubu hayengdi makhoi ado mangkhiba yai leikhidaba yabani taibang pana sidagi makhoi mangkhiba yabani aikoi thawaida manglomda chakhatnanaba aikhoibu isorna kauthokpibani mi singna ngangnabadudha wakhal thamduna adugumba kanadaba wafam aduda phamduna leinanaba aikhoibu kauthokpa natte aikoi dharma chenba mini dharma chenba mioi amagi punsi marel aduda aikoi hingnanaba aikoi honasi bible na yaba amadi jisuna pamba thabak jisuna yaba thabak sing ado tauna asum manglomda punsi gi aroiba matam phauba aikoi leptana chenkhatsi mikup khuding pukning hongba mi singi wadadi hongba naiba taibang pan asidadi aikhoina pukning thamdana ba aikoi khonasi tamina khraba ibungo mahaki wahayase tajariba aikoi mayamgi mathakta isorna nahona na bor pinabiba oirasanu amen